Dou vakarorogo wale se na Viti FM, sa veimama na 4 na kaloko. Da sa yacova tale ga qo na gauna ka sauma tiko vei kedaru o Total Energies. Fuel for more mileage. Ena iwase ni gauna qo, ni bula vinaka na dau vakau lori ena noda veigaunisala kece sara. Nanuma tiko na lori iko draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei Total Energies. Fuel for more mileage. Da sa na tekivu veinanumi tiko yani ena sere vei kemuni na sa suka tiko na cakacaka, o ni sa qai tiko ki vale, sa vakanuinui vinaka tu yani ena nomu iqaiqai lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka ena ikarua ni siga ni vula oqo o Janueri ena yabaki vou oqo, 2025. Vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi kei na basi, o sa qai tiko ki vale, na sere oqo me nomuni. Ni bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece sara. Ni taki ni daumaka tiko na vakabutari ni vakayakavi. Na italanoa ni sota mosimosi, voqa ni dalai ni dokidoki ena Viti FM 92.2 FM. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, sa na qai tekivu tiko yani. Nomuni nanumi ena sere, na veitokoni vinaka nei Total Energies. Tauvatani kei na 71 na bula ena gauna. Bula vinaka, Vunivate Malorua. Sa rairai meda muria na lawa ni gaunisala ka taro keda mai na vakaulori vakalialia. E laurai ni vu ni coqa e gaunisala, sa i koya na draiva sivita na iyalayala ni totolo e vakaturi. Bula vinaka, Atonio Moceywasa. Mami Lela, Samisoni Waqavatu, Lewa Vuna. Bula vinaka turaga naita. Kei na Accident Compensation Commission of Fiji. Watiqu, raica qo, musu e 2 na sede na veidua na lita o vakatawaiwai kina vei Total Energies. E caka tu vakacava ya? Veigauna daru na volivoli vei Vinod Patel Home and Living, gauna daru na lai vakatawaiwai kina vei Total Energies, ena musu e 2 na sede ena veidua na lita. Ia, daru vakabula kina eso na ilavo. Se, nice mada ga e? Nice ga e, o. Vakatawaiwai kei Total Energies nikua. RB Patel Savusavu. Qo vei kemuni na wekada e Savusavu. Vakayagataka ga e 100 na dola ena nomu volivoli ka soli wale na sausage sizzler. Ena gauna cava? Qo ena siga Lotulevu, Vakaraubuka kei na siga Vakarauwai e RB Patel ga e Savusavu. Na maka waraka Savusavu. Volivoli ena taba ni veiqaravi ni RB Patel e Savusavu ka vakayagataka e 100 na dola ena volivoli ka soli wale kina na sausage sizzlers. RB Patel, e nomu, e noqu, e noda sitoa. Vinaka ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. E aua ka sauma tiko vei kedaru o Total Energies. Fuel for more mileage. Au na vakabula tu yani vei Vunivate Malorua. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na yakavi nikua. Bula vinaka tale ga Atonio Moceywasa. Happy New Year. Qo e Savanawai, stage 2 mai Votualevu, mai Nadi. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Nadi, Atonio Moceywasa. Bula vinaka tale ga Mami Lela, Happy New Year. Samisoni Waqavatu, Lewa Vuna, sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na sarasara sara tu mai Amerika. Turaga Knights, Samisoni Waqavatu, Lewa Vuna, happy New Year vei kemuni. Bula vinaka Losalini Koroi Seuvou, kerea tiko na sere ka tarava, me qai nanumi kina keitou na ex Burns Philip staff, lako tiko ki Levuka ni mataka, lai gade, kei ratou o Liku Wilson vata kei Mere Patterson mai Amerika. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nikua, Losalini Koroi Seuvou. Bula vinaka Ilaitia Lewanavanua, Happy New Year Mike, qo ga e Vatubalavu mai Navosa. Kima Rokolisoa, Happy New Year mataqali, sema sara tu ga ni qo ena Sunshine Coast. Bula vinaka tale ga Christine Simpson, Happy New Year vei kemuni and hello to the Fijian community in Griffith mai NSW. Bula vinaka Joe Koro, bula sia mai tau, Dan Fox, Dan John Fox, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina vei keitou na vakarorogo ka saravi kemuni sara tu ga ni qo ena yatu Marshall Islands. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edai. Vakabibi tiko na sere qo vei Iliasa Toga. Bula vinaka marama tau. Na Teimumu Sisters. Sema tiko mai vale ni cakacaka se i vale. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua Iliasa Toga. Nice. E a sevi me cigimaki e utomuni. Isa Oni, au kerea mo qai nanuma. Isa, na domomu e voqa yawa mai noqu vanua. Kevaka era bini na iyau, era sega ga ni tautauvata me vakataki iko. Na veika kece sara o gadreva au binia e matamu. Ka ga au kerea vei iko Oni, ciqoma na ligaqu. Mo ciqoma na rosi damu e ligaqu. Ia sa dina sara, Mere Oni, raica na rosi damu e ligaqu. Au kerea mo na ciqoma. Domodratou totoka na matasere na Savusavu Hidden Paradise. Sa vo vei kedaru, 17 na miniti me 5 na kaloko oqo na aua ka sauma tiko vei kedaru na vakavinavinaka levu vei Total Energies. Fuel for more mileage vei iko na draiva ni lori, ni o sa vakila tiko ni sa lailai na cagi ena taya ni nomu lori ni sa via pamu, kona vei Total Energies. Ni o raica na waiwai ni nomu lori ni sa lailai sobu, sa tukuna tiko mai na E for empty, ni sa via tawa na nomu lori, kona vei Total Energies. Sa rairai buawa beka na windscreen ni nomu lori, sa vinakati me sava vakavinaka, mo rawa ni o raica vakavinaka na gaunisala, na vanua o ciciva, kona vei Total Energies. Na ka bibi qo me level donu tu na engine oil ena nomu lori. Ni sa lailai na engine oil ena nomu lori, sa lailai tale ga na brake fluid, nanuma tiko na veiqaravi kece qori ena qaravi iko ga kina vakavinaka. Total Energies, fuel for more mileage. Vinaka vakuri tiko nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Joe Koro, bula sia mai tau, Dan Fox, Dan John Fox, Happy New Year, loloma tu yani mai na yatu Marshall Islands. Willie Smith, veinanumi tiko yani, kerekere me qai nanumi tiko Melaia Adi Matana ena Lower Hutt Valley mai Wellington. Bula vinaka Aki Sitamani, vakanuinui vinaka tale tiko yani, vakanuinui vinaka naita, Happy New Year vei kemuni, vakanuinui vinaka tu yani na qaravi tavi. Qo o Tinai Gadre ena Gold Rock Investment Limited e Dawasamu mai Tailevu. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Tamara Jones, Happy New Year tavalequ. Vakanuinui vinaka tiko yani na vanua cava ga o sema tiko mai kina qori. Magi Vunitabua, Happy New Year Mike Radua, tamai kei tinai Lela Tui Volivoli, Happy New Year. Sarasara sara tiko yani qo ena koro Nawi mai Cakaudrove. Veivotai tiko ga na sere qori ka tarava vei Elisabeta, o Sikeli, o Usenia vata kei Jeremaia, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Tavalequ, au nanumi noqu karua Maria Solomoni tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Tamara Jones. Joe Koro, mai tau qo ga ena koro Saqani. Totoka qai vakaciri loloma na irairai ni toba qo na Tewa Bay, mamaca vei io. Bula vinaka tale ga vei Maleli Varawa, vakanuinui vinaka tiko yani na vanua cava ga sarasara tiko mai kina ena yakavi nikua. Au sa na kauti keda sara ki na ceva ni cagi ni noda vanua. Cavutu mai kina na matasere qo na Whale Bay Band, na iTalanoa ni Vucu mai na vanua vakaturaga o Nacolase mai Tavuki. Ni sa bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi ena draki ucauca oqo. Vei kemuni tale ga na draiva ni lori ena noda veigaunisala, nuitaki ni na qarauni tiko na nomuni vakau lori. Kua sara na siviti vakatotolo. Tukuna tiko na itukutuku ni draki ena yakavi nikua ni na vakilai tiko na tau bi ni uca kei na vakatuloaloa ni lomalagi ena yakavi nikua. Da draiva toka ga vakamalua ena siviti ga e rawa ni na kauti iko mai na dua na vanua kei na dua tale. Iko sa kila vinaka tu na speed limit e gaunisala. Toka ga ena siviti ya, kakua ni o over sara na nomu siviti, de na qai o na vakacalaka, yaco tale na mavoa se rawa ni kau tani na bula. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece na draiva ni basi, draiva ni taxi, draiva ni minibus, lori cava ga iko vakacicivaka tiko na noda veigaunisala ena yakavi nikua. Au sa vakanuinui vinaka tiko yani ena nomu draiva. Na voqa na domo i Turaga Night, Epeli Botena Kadavu kei na nona matasere vou na Whale Bay Band, ena italanoa ni Vucu mai na vanua vakaturaga o Nacolase, Tavuki mai Kadavu. Bula vinaka Maleli Varawa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Ratu Vasu Toga, Happy New Year mataqali. Kerea tiko na sere ka tarava me qai bau nanumi mai kina na lewe ni waqa ni Viti, lewe ni waqa ni Viti Kasi. Mister 594, Kavetani Williams Taylor, kei Meti San Tom, kei au ga Ratu Vasu Toga, kei ira kece sara na kaimua qo ga ena Fiji Gas. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nikua, Ratu Tau. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei Sketch Roko, Happy New Year ga e Dokana i Suva, me qai nanumi tiko o Buwati, o Buna kei Matasiga. Kei na Matasiga na Kubuna, eratou na veiqaravi tiko ena yakavi nikua. Bula vinaka Mans Saumi Tawake, Happy New Year turaga mataqali. Kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina o tavalequ Iliasa Toga, e Sawani Laqo. Sa vakanuinui vinaka tiko yani Mans Saumi Tawake vei tavalemuni o Iliasa Toga, sema tiko beka mai Vesida Housing ena yakavi nikua. Bula vinaka Akisi Tamani, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi qo. J Verebale, ni bula vinaka turaga naita. Masau Buli Vakarua, Happy New Year turaga nait. Qo ga e Naqara Ono mai Kadavu. Vakanuinui vinaka ni daumaka tiko na qaravi ni itavi ena yakavi nikua. Dou bula vinaka tale ga na veitamani, o tamai Soko, Tina i Soko kei iratou na gone, o Sokoveti Balailagi, Sereana Ravavou vata kei Asena Sukura. Ratou draivi tiko mai vaqo i Townsville, gole ki Brisbane, curu tiko mai Queensland. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena vanua levu o Ositerelia. Ai, sa marama tau. Tukuna vaqo o Iliesa Toga na nomuni raragi au mai. E vakavuna vei au na katakata. Voqa kei Munia ena sere Raragi Au.